Ua yuav ntses noj thiab na. Yuav ntses noj thiab. Poj niam yuav ntses noj thiab na. Muaj pes tsawg ne koj? Ib ciab peb los? Tso ib tug nrog thiab. Thêm một con. Ib ntsis mam kom pog muab ib lub hnab tso rau, yuav ob tug ntses na. Los noj tsiab thiab no. Ob ntawm koj ne, yuav ob tug koj xwb. Cho tí bóng muối vào cho nước nha. Tus no yog Yob Laj tab sis kuj txawj lus Hmoob thiab na. Txawj lus Hmoob kawg, txawj lus Hmoob kawg nkaus. Peb ce dej rau tsam tuag hnub no. Ce dej tsam ib ntsis tuag lawm. Tus ntses hauv no na. Ob tug no yog pas naib na. Txiv ub txiv no ntau kawg. Poj niam tuaj mus yuav hnub no. Hnub no muab khaum ntawm tsheb no. Khaum ntawm tsheb mus tus tsheb cav, hnyav li hnyav li dej thiab. Yog hnyav kawg li. Yog khaum no mas hnyav. Yog hnyav tiag tiag li. Pas naib loj li loj. Hết bao nhiêu nhỉ? Ob txhiab los tas là 120, peb lam là 10 yim xeeb, là 130 yim. Ub, tua. Ôi. Tí mới yuav qhov ntses, tí cho vào. Ib yam nkaus, ntawm no kuj ib yam nkaus. Cov no lawv muab txiav muag na, cov no. Đúng rồi. Xav no cov nceb no tshaj plaws, tej nceb xu siab kiag xwb. Nceb no mas xu siab loj tshaj plaws phooj ywg. Nej saib cov YouTube qab tshaj plaws, tej cov nceb no xyov tso nej saib tuaj mus kav kiab hnub no na. Tus txiv tshuav 238 xwb. Koj muab nyiaj pes tsawg rau? 262. 262. Ntsaws rau mas yus ntsaws yus rau ntawd, kom lus ntsaws. Yuav tau taum thiab ntses yom? Yuav tau. Yuav dab tsi thiab no? Kuv mus yuav suav ib lam pes tsawg ni. Yuav ib tsiab, yuav ib kiv. Yuav ib kiv lwm suav thiab no. Yuav ib tsiab thiab no, tsiab lwm suav noj thiab. Yuav lwm suav noj no nej saib na. Hauv no mas yog taum, yuav cov taum no thiab, coj noj thiab. Ncig ua si kawg li hnub no.